Buyırsa. Buyırsın, ázizler, nesip etsin. Jańa jıl aldında usınday qattıǵa sapalı, qolaylı bahadaǵı, jaqsı remonttaǵı tayın tegis jaylardı usınamız. 26-jılda usınday niyet etken adamlarǵa buyırsın, laykti basıp, eń jaqın adamlarımızǵa jiberip otırayıq. Jaydıń sapası, bahası, lokaciyası, planirovkası, hámme-hámme jaqlama jaqsı variant bolıp turıptı. 6 sotoklı, bes xanalı, 90% zatların berip ketetuǵın úydiń videosın islep beremiz. Kórgenińizdey, úy júdá jaqsı jaǵdayda turıptı, remontları, salınıwları ájayıp bolıp turıptı. Gerbish zavod 1221-diń jolında Moynaq degen kóshe bar, sol Moynaq degen kóshedegi jay boladı. 699 million som. Qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. Bólmeleriniń sanınıń ózi besew, onnan bólek xolları, qosımsha mansardı da boladı. Bul tárepte jáne bir bólmesi hám de mınanday balajanlar oynap júriwi ushın ya ózińiz kabinet qılıw ushın da arnawlı orın boladı. 91 kodı menen 302 41 29 nomerine baylanısıw arqalı satıp alıwdıń barlıq imkaniyatların, ilajların kórseńiz boladı. Tazalıq buwını da jaqsı jaǵdayda turǵanın kórip, bilip aldıńızlar. Úydiń artqı tárepi de usınday yolkaları bar, ónimdarlı atızı bar úy boladı eken. Tamasha, tamasha, ázizler. Sawdalasamız, soraymız, kelisemiz, til baylıqtı, sabırdı iske salamız hám de usınday dım jaqsı imarattı ózińizdiki qılıp alıwdıń bar jolların kórseńiz boladı. Kreditke alajaq bolsańız, biz sizge qoldan kelgenshe másláhátlerimizdi, járdemlerimizdi ayamaymız. Biymálel baylanısa beriń, bizden uzaqlaspań. Jaqsı-jaqsı usınıslar qabatında óz jumıslarımızdı dawam etemiz.